Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Афорум аихшьалақәа ҟаҵоуп, уи иалахәыз иахьа ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥыргеит. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо акомплекстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭахь инагоуп афымцеихшарҭа ҿыц. Апроект «Ишьхатәылоу Аԥсны» аҳәаақәа ирҭагӡаны иаарту афотоҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа иаҭааит Очамчыратәи алицеи-интернат аҵаҩцәа. Аԥсни Урыстәылеи абыжьбатәи русутә форум иалахәыз, уи амҩаԥысшьеи алҵшәақәеи ртәы иазааҭгылеит иахьа ажурналистцәа рзы имҩаԥыргаз апресс-конференциа аҟны. Дара ирҳәеит, уажәтәи афорум егьырҭ раасҭа амҽхак ҭбаан, алҵшәа бзиақәагьы аанашьҭуеит ҳәа. Апресс-конференциа аҟнытә Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Аԥсни Урыстәылеи абыжьбатәи русутә форум аихшьала ҟаҵоу илахәылацәа иазгәарҭеит сынтәатәи алҵшәа бзиақәа шаанашьҭыз атәы. Аԥсны ас еиԥш иҟоу афорумқәа есышықәса иахьымҩаԥырго даара акраҵанакуеит, атәыла аинвестициа алагалареи аусҭгылаҩцәа рус аартреи рзы алшарақәа рзаԥнаҵоит ҳәа азгәеиҭеит Евразиатәи аекономикатә еилазаара аинститут адиректор хада Владимир Лепёхин ицәажәараҿы. Иуҳәар алшоит Аԥсны иҭало аинвестициақәа Аԥсны аекономика аминистр аганахьала ахылаԥшра бзиа рымоуп ҳәа. Уаанӡа Урыстәылантәи иаауаз аԥарақәа рхархәашьа еилкаамызҭгьы, уажәы зегьы хәыта-хәытала иаабаратәы иҟоуп, иҳәеит Лепиохин апресс-конференциаҿы. Иара убасгьы дазааҭгылеит мышкы иалагӡан имҩаԥгаз аусутә форум аҿы анапы шрыҵаҩыз аԥхьаҟатәи аусеицуразы имаҷымкәа ашәҟәқәа. Урыстәылатәи аусҭгылаҩцәа Аԥсны иазҿлымҳауп, аха урҭ закәанла ишахәҭоу еиԥш ихьчам, убри азы агәаҽанызаара аадырԥшуеит араҟа рхатәы ус аиҿкааразы, иҳәеит Лепиохин. Афорум иалахәын Аахыҵ Уаԥстәыла ахаҭарнакцәагьы. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи еиҿҳарԥшуазар, аекономика аганахьала Аахыҵ Уаԥстәыла аԥыжәара амоуп. Аԥсны аекономика ашьҭыхреи иҭышәынтәалан аҟаҵареи рзы алшарақәа зегьы иҟоуп, иҳәеит ицәажәара хыркәшо Евразиатәи аекономикатә еилазаара аинститут адиректор хада Владимир Лепиохин. Аԥсни Урыстәылеи русутә форум ахантәаҩы Андреи Сергеев апресс-конференциаҿы иҳәеит, уаанӡа имҩаԥыргоз афорумқәа еиҳа аԥшьгаратә хырхарҭа шамаз, уажәтәи акәзар, аҳәаақәа рыҽҭырҭбааит, иаҳҳәозар, Урыстәылатәи аргыларатә наплаки Аԥсни аусеицуразы аиқәышаҳаҭра рнапы аҵарҩит, иара убасгьы ҳаамҭа иақәшәо агәамсам ахьеилырхуа анаплакы аргыларазгьы. Апресс-конференциа иалахәыз Урыстәыла иҟоу ахәаахәҭратә хаҭарнак Олег Барцыц иҳәеит, хымԥада, Аԥсны аекономика аизырҳареи аусҭгылаҩцәа радыԥхьалареи еиуеиԥшым апроектқәа раԥҵареи рзы аиԥш зеиԥшу афорумқәа рымҩаԥгара ахәҭаны ишазиԥхьаӡо. Мышкы иалагӡан иаҳбаз маҷым, Аԥсны аԥара алагалара зҭаху абизнесуаа ирдыруазароуп аԥхьаҟа ирзыԥшу, иаадыртуа рнаплакы иаанашьҭуа алҵшәақәа ртәы. Убри азы алшарақәа аԥаҳҵалароуп ҳәа азгәеиҭеит Барцыц. Ажурналистцәа иазҿлымҳан Москва зыргылара ргәы иҭоу ахәаахәҭратә ҩны алахьынҵа. Олег Барцыц иҳәеит, аицәажәарақәа шымҩаԥырго аҭыԥ алхразы. Уи еиԥш иҟоу ахәаахәҭратә ҩны Москва иҟалар, Аԥснытәи еиуеиԥшым аалыҵқәа Урыстәылатәи аџьармыкьа ралагалара мариахоит, иҳәеит иара. Апресс-конференциаҿы ажурналистцәа ирызцәырҵуаз рызҵаарақәа зегьы рҭакқәа ҟаҵан. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо акомплекстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳтәыла афымцанхамҩа аиҭашьақәыргылара иаҿын сынтәа. Иахьа Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭахь иааргеит афымца еихшарҭа ҿыц. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Аӡҩыбжьатәи афымца еихшарҭа аҟнытәи алашара роуеит ақыҭақәа Ҭара, Кындыӷ, Дача, Тамшь абжеиҳарак. Уаанӡа аус ауан шьҭа акыр шықәсқәа зхыҵхьоу фымца еихшарҭак. Уажәы Урыстәылантәи иааргаз иалнаршоит анхацәа ироуа алашара ахаҭабзиара акыр аиӷьтәра. Посмотрим, как у них было, акахьра иажәуп, даара иажәуп. Ремонт ҳзыҟаҵомызт, еиҿаҳхыр, арҭ ақыҭақәа зегьы-зегьы лашарада иаанхон. Уажәшьҭа ари ҳаргылар, иҳаркыр, ари аремонт азыҟаруеит, нас нагрузка ирымоу абжа иагоит, абжа иагоит, ҭынчны аус ауеит. Аӡҩыбжьатәи афымца еихшарҭаҿы иԥсахуп амыругақәа зегьы. Урҭ ирыбзоураны агәаҭара алшоит афымца амчхара зеиԥшроу, џьара машәырк ҟалар еилыркаауеит уи аҭыԥ ахьыҟоу. Еиҵкысны иҟаҳҵеит зынӡаск, капитально зегьы ҿыцуп иақәгылара, адәахьы мацара акәзар, аҩныҵҟа ячейкақәа гылоуп, ақыҭақәа рахь ицо, аҩаӡақәа, автоматика, егьи иааҟоу зегьы ҿыцуп. Урыстәылантәи иааргаз афымца еихшарҭаҿы дшышьақәдыргыло дахылаԥшуеит иара ахьҭрыжьыз анаплакы анџьныр хада. Уи зыҟарҵо Аԥснытәи аенергетикцәа дыррала иԥсыҽуп ҳәа акәӡам. Амруга ҿыц аҿҳәара ааиаанӡа ибжьысыр, иҭзыжьыз роуп еиҭашьақәзыргыло хәыда-ԥсада. Иазгәаҭатәуп сынтәа иалагӡаны Аԥснытәи аенергетикцәа аиҭашьақәыргыларатә усура дуқәа шымҩаԥыргаз Бзыԥҭа, Гагра ҩыџьара, Мысра, Очамчыра, аӡәыбжьатәи аҵыхәтәантәи абжьбатәи акәын 2016 шықәса рзы. Арҭ амшқәа рзы иара анықәдыргылалак ауаа ироуа афымца лашара амчхара иазҳауеит. Уи акыр ихадоуп еиҳаракгьы уажәы, аӡынра аамҭазы. Даур Инаԥшьба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Приднестровиеи ртәылахьчарақәа рминистррақәа рыбжьара аусеицура азҵаара иалацәажәеит иахьа Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы. Аминистр Мераб Кьышьмариа дидикылеит Приднестровиа Молдавиатәи Ареспубликаҿы Аԥсны ахаҭарнак Александр Ватаман. Аиԥылараҿы убасгьы дыҟан Аԥсны Приднестровиа ахаҭарнак Гари Кәпалба. Аиԥылараҟны Мераб Кьышьмариа атәылахьчара аминистрра амедал Аԥсны аҭынчра аиқәырхаразы инапаҿы ииҭеит Александр Ватаман. Апроект «Ишьхатәылоу Аԥсны» аҳәаақәа ирҭагӡаны арҭ амшқәа рзы аус зуа афотоҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа иаҭааит Очамчыратәи алицеи-интернат аҵаҩцәа. Ахәыҷқәа ирзеиҭаҳәан ҳтәыла ашьхақәа рҭоурых, идырбан аныҟәарақәа раан рхы иадырхәо амругақәа. Иахәаԥшит апроект аус аунаҵы иҭыхыз авидеонҵамҭақәа. Ашкол-интернат аҵаҩцәа Аҟәаҟа раара алыршахеит амобилтә еимадара Аҟәафон иҟанаҵаз ацхыраарала. Знык иадамхаргьы ашьха ицахьоу идыруеит уи аԥшӡара. Акыраамҭа ихы-игәаҿы иҟазаауеит. Хәышықәса инеиԥынкыланы ҳтәыла ашьхақәа ҭысаауа, урҭ рыԥшӡара ӡырызго Ҭенгиз Ҭарба изы дара иԥсҭазаара иахәҭакхеит. Ҳашьхақәа маҷымкәа избахьоу иҭахуп иара иеиԥш агәыбылра аркырц ахәыҷқәагьы. Имоу аԥышәа рымеидарц, ашьхақәа бзиа ирбарц азы амобилтә еимадара Аҟәафон еиҿнакааит «Ишьхатәылоу Аԥсны» апроект автор Ҭенгиз Ҭарбеи Очамчыратәи алицеи-интернат аҵаҩцәеи реиԥылара. Арҭ ахәыҷқәа ираҳҭеит абри азы алшара, абра иааны ирбарц абри зегьы ашьхақәа закәу. Дара макьана ихәыҷуп, ашьха аӡәы дыҟан, аӡәы дыҟаӡамызт, нас цқьа иҳаздырӡом, аха убри азы алшара раҳҭарц сҭахуп, ашьхақәа бзиа ирбарц, ирҭахны убрахь ихәналарц, абарҭ аҵасқәа зегьы ашьхаҿы иҟоу, дара убри зегьы хымԥада ирдырырц. Ирҭаххар, алшарагьы ироуа дара, ҳара хымԥада ҳрыцхраауеит ашьхахь ргара. Ҳгәыӷуеит, Ҭенгиз Ҭарбагьы дҳадгылоит ҳәа, избанзар ари зегьы иҟаиҵо зегьы ауаа рзоуп, Аԥсны инхо, аҳәаанырцә ирхо, аха хымԥада раԥхьа инаргыланы уи ахәыҷқәа рзоуп зегь зыҟаҵо. Ахәыҷқәа ацәыргақәҵа ӡәӡәала ашәхымс ишаахыҵыз инанагоит ашьхарахь. Ақьала аныҟәарақәа раан ицхраагӡоу амаҭәарқәа, еиуеиԥшым ашьаҵақәа, даҽа ганкахьала афотоҭыхымҭақәа, ҳашьхақәа еиуеиԥшым ашықәс аамҭақәа рзы. Ахәыҷқәеи Ишьхатәылоу Аԥсни реибадырра хацыркын Ҭенгиз иажәабжьқәа рыла. Жәытәнатә аахыс аԥсуаа ашьхақәа ҳаҭырла ирызныҟәон, ԥшьаҭыԥны ирыԥхьаӡон. Урҭ ирыцу адоуҳа азин рнаҭомызт, ишабалак ахымҩаԥгашьа. Ахәыҷқәа идеилыркаан ашьха изықәныҟәатәу аԥҟарақәа, анаҩс идырбан Ишьхатәылоу Аԥсны агәыԥ аекспедициақәа раан иныҟәырго амаҭәарқәа. Ауаҩы амашәыр дақәшәар ишицхраатәу. Ахәыҷқәа акраҩшәар ҳәа ишәозшәа рлымҳа кыдҵан иӡырҩуан, ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭак роуан. Дара рнапаҟны иркыр рылшон иҷыдоу ашьханыҟәаҩцәа рышәҵатәы, ршьаҵатәы, уимоу, ирыман азин уи ашәҵаразы. Ашьхақәа ҳарҭ ара иааигәаны иҳамоуп, аха убрахь аныҟәара анаҭаху, ухианы уҟазароуп. Убри аихиара абарҭ ахәыҷқәа иҟоу, инааго ашьхаҟа ргәынҽаны иҟазароуп. Избан акәзар, иҳаракуп, аҳауа иҟоу, ақәа ҟалар ҟалоит, акырцх, асы, ахьҭа, ахәыҷы ибароуп, ицәы иалсроуп. Иара Ҭенгизгьы дхәыҷны дыҟан, са исгәалашәоит, уи ԥшьала-ԥшьала уигьы иҵит, ицәы иалашәеит, нас убри апрограмма иҟаиҵаз даара абыржәыҳәа ибзианы, ааӡара ахәыҷқәа рзыҳәа даара ибзиоуп ара. Ахәыҷқәа ирзеиҭаҳәан ицәыргақәҵаз афотоҭыхымҭақәа рҭоурых хәыҷ, урҭ рыҟаҵаразы автор иибаз аџьабаа, идырбан авидеоанҵамҭа, хәышықәсатәи аусурақәа рлыҵшәа. Исгәаԥхеит абри инеиҭаиҳәоз, ашьхарахь дынхалоз, иҟаиҵоз, ауаҩы дынхало амахәҭқәа зегьы иҭаху, абри зегьы даара исгәаԥхеит, ифотографиақәа даара исгәаԥхеит. Бара иара иҭыхымҭақәа ибгәаԥхама? Ааи, зегьы сгәаԥхеит, имақәагьы сгәаԥхеит, ицәажәашьагьы сгәаԥхеит. Алицеи аҵаҩцәа лабҿаба ирбеит Ҭенгиз ианҵамҭақәа злаҭихуа аквадрокоптер аусушьа, џьашьахәыс иркит, дара рхаҿы ианубаалон ишаршанхаз. Ахәыҷқәа Ҭенгизи дареи реибадырра ргәы шьҭнахит, ироуз агәалаҟазаара бзиа атәы ҳзеиҭарҳәарц зҭаххаз рацәаҩхеит. Абарҭ акнаҳақәа ашьха узлацо ҳахьалакьысыз, ҳнапала иахьаҳкыз, ҳала иахьабаз, даараӡа ҳгәы иахәеит. Сара иахьа исгәаԥхеит даараӡа афотографиақәа иахьаҳдырбаз, иахьҳарҳәаз, убыс еиҭа иҟалар. Саараны иҵегь сҟалап ҳәа сыҟоуп. Ашьхарагьы сцап ҳәа сгәы иахәеит. Ари аиԥылара ахәыҷқәа ирзыннажьит ирхамышҭуа ацәаныррақәа. Издыруада, дара рыҩныҵҟа Ҭенгиз еиԥш ашьхақәа зыԥсҭазаара рыдызҳәаларц зҭаху дҟалазаргьы. Альбина Жьыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палатеи Краснодартәи атәылаҿацә абизнес знапы алаку анаплакқәа ркоординациатә центри рхаҭарнакцәа злахәыз аиԥылара. Ҵыԥх уажәааны урҭ рыбжьара напы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра иалҵшәахеит абзазаратә техника Краснодартәи Аԥсныҟа иааганы аҭира. Аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа лассы-лассы имҩаԥыргоит. Арҭ аиқәшаҳаҭрақәа ҵакыс ирымоуп Аԥсни Краснодартәи атәылаҿацәеи рыбжьара ахәаахәҭра-економикатә еизыҟазаашьақәа рырҿиареи рырӷәӷәареи. Аиԥылараҿы еиҵырган 300 инареиҳаны Краснодартәи анаплакқәа раалыҵқәа рыхкы зныз акаталог. Урҭ рхархәарала иалыршахар ауеит еицырзыфидо аалыҵқәа реиҭныԥсахлара. Иазгәаҭатәуп Краснодартәи атәылаҿацәеи Аԥсни еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҟны русеицура аҳәаақәа рыҽшдырҭбаауа. Уаанӡа ишаҳҳәахьаз еиԥш, амобилтә еимадара А-Мобаил имҩаԥнаго алотереиа алҵшәақәа еилкаахоит ноиабр 22 рзы. Акциа иалагеижьҭеи иҵуа мчыбжьык ауп, аха абилеҭ аазхәахьоу рхыԥхьаӡара 2000-ҩык инарзынаԥшуеит. Алотереиа аҽалархәра илшоит А-Мобаил амаҵзура зхы иазырхәо дарбанзаалакгьы. Аҳамҭа хада автомашьына Hyundai Solaris анаҩсгьы ирацәоуп хәы змоу аҳамҭақәа. Ажәабжь ацылҵоит Елана Лашәриа. Амобилтә еимадара А-Мобаил алотереиа аҳамҭа хада иҿыцӡоу азауад аҟынтә иааго автомашьына Hyundai Solaris абраҟа Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы игылоуп. Уи дҭатәоуп уажәы Леван Лагәлаа, иара иаҳзеиҭеиҳәоит амашьына закәу, аӡбахә маҷк. Ари зынӡа иҿыцу машьыноуп. 2016 шықәса инаркны иҭрыжьуа иалагеит. Сара уажәы азин сымаӡам амашьына сақәтәаны ацара, избанзар алотереиаҿ смиааиӡеит, аха алотереиаҿы аиааира зго амза 25 рзы илшоит дақәтәаны аҩныҟа ацара. Автомашьына Hyundai Solaris анаҩсгьы ари алотереиа аҳәаақәа ирҭагӡаны хәы змоу аҳамҭақәа жәпакы риааира алшоит. Урҭ рыбжьара iPad, iPhone 7, аԥсшьара ацара, насгьы аҩны азхәарҭара злоу зыхәмаҷым аҳамҭақәа. 10 шықәса зегьы ашала А-Мобаил аҿы ари ус баша ахархәара змоу ажәақәа ракәӡам. Амобилтә еимадара А-Мобаил аҿы изықәныҟәо аԥҟара хадақәа иреиуоуп амаҵзура ахархәара зызуа ауаа, иашала ахаҭабзиара ҳаракыла рымаҵ аура. Уи шьақәнарӷәӷәоит ауааԥсыра рҟынтә иара иамоу азҿлымҳара. А-Мобаил 10 шықәса ахыҵра азгәаҭара иадҳәалоу алотереиагьы убри азоуп гәцаракра замоу. Мчыбжьык ауп иҵуа иара хацыркуижьҭеи, аха абилеҭ згахьоу рхыԥхьаӡара есааира иазҳауеит. Иаԥсоу акы саиааир, заа исҳәоит аҭаацәара ду иалоу изыҳәа иаансыжьуа, ахаангьы смыхәмарц. Ауааԥсыра лассы-лассы абилеҭ ахәԥса иазҵаауеит, аха уи аахәара аҭахӡам. Дарбанзаалакгьы А-Мобаил зхы иазырхәо иномер ахь 500 мааҭ ҭеиҵароуп, урҭ аԥарақәа ахархәараз абонент изынхоит. Амаҵзура ҭыԥ аҟны аԥара ҭазҵо ахархәаҩцәа ртәылауаҩ шәҟәала рыхьӡ рыжәла хҩылаан асиа ианырҵоит. Абилеҭ ахаҭагьы араҟа игылоу аурна иҭадыршәуеит. Аԥара зхыршәаауа алотереитә билеҭ азыҳәан акәӡам, аԥара иара абонент иҭеиҵоит, убри аԥарақәа иара иҿы иаанхоит. Алотереитә билеҭ уи ҳамҭа ҳасабла иоуеит, 500 мааҭ иара исчиот инҭеиҵалак ашьҭахь, иоуеит лшара аныҳәатә лотереиа ахалархәра, урҭ аԥарақәа, ишысҳәаз еиԥш, исчиот аҿы иаанхоит, нас ихы иаирхәар алшоит иара ишиҭаху. А-Мобаил дабонентымзар, урҭ азыҳәан ԥынгыла ыҟаӡам, ишысҳәаз еиԥш, раԥхьатәи азҵаара аҭакаҿ еиԥшгьы, абыржәгьы 500 мааҭ ахә ушәар, иуоуеит асим-карта, уи анаҩс ҳамҭас иуоуеит алотереитә билеҭ, убри абилеҭ ибзыманшәалахар, аиааира угоит алотереиаҿы. Арҭ абилеҭқәа хьчоуп, урҭ Аԥсны акәӡам иахьыҟарҵаз. Зегь иашала ишымҩаԥысуаз гәыҩбара ҟамларц азы аиааира згаз ралхра мҩаԥысуеит иаартны. Абилеҭқәа риура ҟалоит ноиабр 21-нӡа, ноиабр 24 рзы еилкаахоит аԥхьахәтә ҳамҭақәа згаз. Хылаԥшра ду ыҟоуп, даара ахыԥхьаӡара рацәала рхы аладырхәхьеит. Иахьатәи амш азы 2000-ҩык иреиҳаны, иара Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо ҳаофисқәа зехьынџьара имҩаԥысуеит. Изҭаху, иахьиҭаху, имоуп алшара днеины ихы алаирхәарц. Уажәшьҭа еилкаахеит аиааира зго абонентцәа ҳамҭақәа знапаҟынтә ироуагьы. Уи Урыстәылантәи иааԥхьахо, еицырдыруа амҩаԥгаҩ Леонид Иакубович иакәхоит. Ключи от автомобиля! Адырраҭара телехәаԥшрала идырбахоит ноиабр 25 ауха амобаил амшира аҽны. Елана Лашәриа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи аӡыканал адырра ҟанаҵоит аԥшьаша аҽны иазгәаҭаз аӡыршәтә аанкылара ахәашахь ишиагахо. Анаҩс аӡы ааныркылалоит ҩашалеи ԥшьашалеи. Ишәгәалаҳаршәоит аӡыршәтә аанкылара зыхҟьо ацырҵ мҩангагақәа ахьыдрыцқьо шакәу. Арҭ аусурақәа хыркәшахоит иаарласны. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Ҳаугәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы хьшәашәарахоит, аҳауа ԥхара ҽынла 13 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥша ласра изаатуп 5-8 метр, бжьаратәла 11 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Амш шәшьуеит, иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, анаҩс еилгоит. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла градуск, ҽынла 3 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 0, ҽынла 4 градуск рҟынӡа инаӡоит. Лаҭа уахынла 3 градус, ҽынла 5 градуск ыҟоуп, ақәа леиуеит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 7 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал уахынла 4 градуск, ҽынла 7 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 7 градус, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Гәылрыԥшь уахынла 8 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 8 градус, ҽынла 11 градус ыҟоуп. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 7 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит. Гәдоуҭа уахынла 8 градус, ҽынла 11 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 9 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 8 градус, ҽынла 11 градус, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, ҳаибабоит уаҵәы, абзиараз. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.